Shika ruguru. Eh, grand frère. Eh, petit frère. Bite bite. Uma kuri WhatsApp. Eh, hano beze yo. Eh, karibu, karibu, karibu. Bite. Sawa. Naheruka kera. Bahinduka. Amarangi. Reka twe tuba mu mwobo. Ukuzimu. Ahantu basi. Bite none mwice. Twe turashima muhira. Turashima ariko. Bande barakomeye fresh. Bashe baraho mu bisanzwe naho ubukene ariko tugeze Ah, hano. mwarampevye kubera ntaki. Eka iyo tu Tondire. Eh, karibu, karibu, shika, shika. Shika ruguruye. Amahoro. Karibu, karibu. Twabigutanze uramuzi. Aje no musi. Urugo rwanjye ruragengewe. Sinari ko bashitse. Bashitse burya. Yego. Nataka mwananje umukazana ari hehe? Umukazana si hari kweli yafatiriwe gatoya. Yagiye mu mirima hariya epfo. Yego. Bemere urazi ko wa munsi wa ntawe nibage kukubwira. Reka kumva. Uribuka igihe ubwira kunywa amahera Eh, ko kino cyane cyane nakimwe. uribuka igihe ubwira kunywa amahera ko wa muganga. Yego. Burya hajya naragiye. Ngiye shitajya mu karombero ngira mpatuku nshashika hajya kwa Frank muryango. Numva ko ijya gikora ciwe nyambara iki nzomba kiratanga ibintu ngo vyirire ngo wewe ngo warapfuye nabi ngo warapfuye Uri ubwe za mwana reka Eh, ndavyumva. ngo warapfuye nabi ngo warapfuye ugenda nza numva ibintu byinshi ngo imiryango yanyu ngo niko mumeze ngo narihenze ngiyo ntabimenya ngo sinari kukuza. Ntawe yarareka kumubuza. Mana. Dore abagore barabuze. Ndakubwiza ukuri grand frère none Ahubwo grand na frère Frank umwana wanje ni ikijuju. Harya noca ndakirukana kajya akagora. Bamuhaye rugondi. Harya karamunya. Eh, ibyo byarabaye. Ibyo byarabaye. Muze muje inama. Tuko? Muze gukoma. Yego. Oya, umva mama. Ahubwo ikintu mbona je wokora. Yego. Urabona wewe niwe tuvyara, niwe Yego. tububaha. Yego. Ico mbona wokora kurya mukuru wacu. Wogenda ugahanura urya mugore wiwe. Nibyo kandi Ukamuhanura akakira agakiza. Okay, urampanuye kubera nakiriye. Eh, kubera urabona. Nzomubwira ku mavi. Ni hatari. Ndamusengere n'ukuri. Eh, Je nibaze rero umugambi dupanze ni wo nyene wo kumwomeka. Oya si ukumwomeka. Kumusengera. Kumusengera. Yeah. Ariko none umwana wanje yakiriye agakiza yemeye ko. Oh, ni muri mwewe. Ah, so Ubona ko asigaye abahanura Uje mu mavuta. Kumvikana n'umugore wiwe. Reka rero tuze tumubwire. We dukore kurya nyene. Sha ntacyo azohinduka. Siganira ko rero twe turagiye. Eh, ko dusigaye Eh, reka tubireke. Nza gusanga Reka tubiheze. Angora. Reka tubiheze. Nza gusanga mwahishe. Eh. Urumva rero mama. Eh. Je burya ijambo navuze n'ibigenda. Ni kuja kurya mu grand frère w'iwacu nyene. Yego. Hama uhanure kurya mugore wiwe. We urabona ubu ari nko mu kantu k'akantuze. Umubwire ku mavi Eh, n'ukuri. umubwire ku mavi umuhanure. Burya nari nje kuguhitana ngo tuje ku masengesho. Eh, tugende mu masengesho niyo nivyo nari nje kukubwira kugira ngo uze urazi wewe ko wakiriye agakiza. Ubwire rero mu masengesho yo ku mugoroba turabe ko twoyakora. Yawe nta kibazo je ngo mbice nditegura. Yego. Nta ngorane. Nta magira n'ingoga mwananje unyarutse. Yego. Hama ndakubise uburi wambara. Haleluya shengero ry'Imana. Haleluya. Haleluya shengero ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Babasabe urabona banyeshengero twagiriwe amahirwe yo kuronka ivyuma vy'ishengero. Nka mwebwe basore mufise inguvu, mwiyumvamwo ko mwobona ivyuma vy'isengero ko bigira amahoro, mukaza nko ngaho imbere mukaza kubirarira. Amashambure yo ngaho ku basengero arahari. Mana ishimwe kwanza. Hanyuma mukaza mukabirarira. Uwoba yumva umuhamagaro, bana b'Imana, wo kuza kurara ku rusengero akararira ivyuma vy'ishengero, kaze ngaho imbere, kaze ngaho imbere, wiyumvamwo kuza kurarira ivyuma vy'ishengero. Haleluya bana, haleluya cyane. Sore b'Imana muri urusengero ufise inguvu, mukaza mukinyakurira imigisha. Nka wewe musore, nka wewe, nabonye nguvu murazifise, ukararira ivyuma vy'Uhoraho. Sinzi wani n'ivy'Uhoraho. Mana ishimwe cyane. Haleluya shengero ry'Imana. Amahoro neza gamana, amahoro neza. Naho corona yateye, mugasi ndakwinura uwo mwana wawe. Ego. Mu gihe no. Muraho? Turaho. Meze neza na madamu ameze neza kabisa. Yego. Je nari ngiye ku rushengero. Nari ngiye gusenga kweri, ubu jewe narakijijwe. Yo mama. Kuva ryari wewe wakijijwe? Jewe narakijijwe kuva aho ngiri ikingorane bene wanyu bagapfa, Imana ikabazura ikabashira hejuru nka kumwe yazura Lazaro. Yemwe je naciye nakira agakiza. None ubwo ni wewe mama Ni jewe nyene, siseswa ni jewe. None mama ndakubaza. Basha naciye ngirirwa ubuntu, urabona ko umeze neza. Je siniko ndabitahura. Kubera nakijijwe nakiriye agakiza. Kumbura nawe rero mwana wanje, niba ukijebajeba ukiri muri biriya ayi, kumbura wakira agakiza. None mama ndakubaza. Uzitongo dufise ingene ringana. Uzitongo warazwe na basokuru na basokuruza. Ibitoke biruzi. Urwagwa tuguma tugana tunwa. Nawe ngo wagiye gukizwa. Ivyo vyakujemo gutemana. None mbarira yuko sokuru na sokuruza ko atari Imana yanje. Ko mbona nitavye agakiza k'Imana yo mwijuru. Ivyo bitoke na Oya umviriza. Je nyamba wakijijwe ntituri kumwe. Ntituri kumwe. Wapi? None urahevye ingene twanywa kagwa tugasangira tukanezerwa tukafuraha. Ubu nyene ngo wewe ngo wakijijwe wewe mama wewe nzi. Umuntu wese yakiriye umuhamagaro nta kintu na kimwe asubira kwiyumvira mu buzima. Ivyo binyobwa ni iki? Urabinwa wunyotewe. Jewe mama uri mama we wanje waramvyaye kandi ndakuba. Mugabo umbwiye ibintu vyo gukizwa jewe sindimwo kabisa kandi bayi je ndagiye. Sindimwo. Ugenda nkande biragusha. Ndagusezeye jewe sindimwo. Je sinzogucungura byandingiriye biragusha n'akazi kawe. Emwe ntegerezwa gukurikira Imana yo mwijuru nyene ngo ndayikore. Karibu sheri. Sheri, ngo unosikashishavuye cyane. Sheri, umunsi nawe nibisanga kweli byinshi cyane. Habaye kandi bikomeye kabisa. Hano mvu umutwe uri kuranja ebana sinakubwiye. Oyambwiye habaye. Reka. Twahuye na mere saa 3 z'igitondo. Mama wawe. Mama wanje ngo agiye gusenga ngo mama ngo yarakijijwe. Urazi ngene vyandiye kuko. Utiki? Nawe cyo twenga we. Oya kamwe. Uti wahuye na mere wawe agiye gusenga. Saa 3 zose bibiri. Cyumvikana none. None yagiye gusenga sinahuye. Wowe akizwa arafise bibiri yawa. Yo. Nivyo bari kubabageza gutesereza. None vyera kumbabaza gute uzi ngene mere twara dukanyurukanwa muhira tunwa dufura ibintu byinshi reka. Humura. Mbega tungo dufise urarizi. Urazi ibitoki biri. Mbe vya binogo duruka kumba vyari vyiza. Twateye ibitoki? Yego. Kubona mbere wawe rero yagiye gukizwa ni vyiza. Ahubwo n'abandi bose bugenda. Ubona ibyo bitoki bijya tongo irwaje. Bijya bitoki tuzogana so turi imwenzo. Ego nukuri. Aho ushenda gusaba ikintu kimwe. Nabo biyaranje uje gukizwa kwaje kwa Plato. Tubibona? Jewe. Umviriza tuvugane. Umviza Uvuze iryo jambo uca ngenda. Umviza tuvugane. Ese nopfa Umviza nk'iki? tuvugane ngene bizogenda, urabona? Mama wawe yagiye gukizwa. Genda nawe umukurikire, umwereke ko muri kumwe. Hanyuma bijya bitoke tuzoca turye, bimwe turye, ibindi tujye kugana, hanyuma turabe ingene tuza turanywa inzoga. Kandi nawe ugiye gukizwa, mere wawe ntazomenya yuko muri kumwe canke mutari kumwe, uzomenya ko muri kumwe. Hama utashe ushikiye ku nzoga. None se urumva we ushaka nkizwe rero, eh? Ukizwa. Kwa nyene, kwa Brian Fresh. Ivyo ngiye kubikora uko nyene ebana, mugabo umwerero urabizi ni moya mbili. Tuva gusenga usanga twaganye. Nta rofu. Yego. Reka mbanze nduhuke rero. Iruhukire chéri. Kubera ebana umutwe noma sana. Wari washavujwe n'ibintu bitabara.